Luaj no, lawv tsis muaj dab tsi, tsis tau muaj piab, tsis tau muaj taus, tsis muaj dab tsi li. Txiav lam ntoo xov, xov lam ntoo thiab xov tej txiv me no na. Mas tej no thaum ub mas luag muab ob choj nyiaj no mas ua xu phov noj teb chaws no ces nws muab ob choj nyiaj rau coj tawm qab pem na. Ces mas no ces peb yawg txawm ua tsev phem phem ces peb yawg ob choj nyiaj xu phov coj tawm qab pem na. Ces npaj no ces tus twg tuaj muaj nyiaj lawm no na. Ces twb tias ua cas tawm xwm kab kom pov nyiaj pov txiaj no, yog tsis pov tus twg muaj nyiaj ces peb yog ces peb xwm kab tsoo ces peb tsis muaj xwm kab xwb na. Peb muaj xwm kab yam dej thiab os. Yog peb no mas yog tub niam tus txiv uas mas yog tsis sim li ntawd thiab, nej txhob tias peb yog tsis tseem, tsis yog los tseem. Qhov tseem thiab tsis tseem no los peb ntseeg tsis laib vim rau qhov tias lub hauv paus peb tsis paub. Thiab tab sis mas nyob rau peb tsev neeg kiag lawm no ces hu tias peb tawm tsev hnub no lawm no ces xwm kab hnub no peb muaj. Nej cov muaj, peb cov peb txom nyem, peb laj tsev li qaib ntawd. Peb mas tu tas tas no peb cov mas tuaj nej nim nrhiav qaib txiv xwm kab ntsuag qees tuaj peb mas xu lub tas nais. Nej yog ua peb na, los nrog peb coj tsis coj xwm kab na. Li ntawd na, nej mam ua, peb xwm kab txhoj peb mam ua. Xwm kab tsis txhoj ces nej txhob ua ces. Twb hais tias nws tsis xwm kab los pov nyiaj pov kub yog peb tseem teev ob tug mas thiaj tau ntau, nej yuav teev no tsis txaus no. Nej teev no nej xwm kab ib tug los yeej ib tug no, xwm kab los yeej. Qhov cov qaib xwm kab no mas koj mus tsis tau, yog yus ob tug lau qaib, nej tsum ib tug xwm kab ib tug los yeej. Qhov tham ua si mas pheej tham yom, vim rau qhov tias tag nrho txhua tus hu tias nug los sawv daws yeej yog tias sib ua ke, thiab tab sis mas ib nug ntawm tus xwm kab tuaj, ob nug ntawm lub tus tuaj, nug qhov ceev nthab tuaj mas pom txheeb ne, vim rau qhov tias yus lub qhov muag zoo rau pom txij tas mas cia ua tham. Nej hais tias ib cov Hmoob Yaj tias tua ruam, tua ruam cas, Nplog tua ruam thiab cas, Nplog cas thiab, Nplog tua thiab, Nyab Laj puas tua ruam cas, muaj ib co Nyab Laj cas tua ruam ib yam. Kuv hais li no nej na, peb cov Hmoob Yaj no mas nws ntau tus Hmoob Yaj na, Hmoob Yaj xya txim, Hmoob Yaj tsib txim, Hmoob Yaj peb txim, Hmoob Yaj yim txim los muaj, tab sis kuv mus nrad kom peb ua lawv tsis kam xwb. Hmoob Yaj cuaj txim muaj no, tab sis mas cov Hmoob Yaj uas tsib txim los nws kuj ua caiv tawv ib yam, Hmoob Yaj uas xya txim los caiv tawv ib yam. Tab sis mas kuv tham no kam ua no txaus siab thiab os, tab sis pab uas yog dab tsi, koj pov tso pab ntawd na uas niag ntsuab nws lawv pab ntawd na, ntsuab nws lawv pab ntawd mas lawv tsis caiv tawv, lawv pab ntawd tsis caiv tawv na. Lawv pab ntawd mas lawv ua npau dab tsi, saib lawv ua pliag lawv, lawv kuj lawv muab coj, lawv muab tsuam tus noog. Kuv hais no yog cov kwv tij Hmoob Yaj tuaj coob lawm, kuv xav tias kom nej txhob hais tias Hmoob Yaj tua ruam no nej puas kam? Nej txhob hais tias Hmoob Yaj tua ruam no nej puas kam? Thaum hais ntawd, thaum hais ntawd nej txhob hais, hais ntawd peb hais ntawd yeej tsis txhaum na. Kuv muab hais los ntev, kuv xav kom nej paub lawm yom. Yog kuv cov na, qhov tus ruam no, lub plawv no muaj tus los na, muab tus ruam no rau ua yog cawv cawv plaws tus tuaj. Hais na, hais tus ntawd. Yog ib txhia cov tsav ces nej mus pom tuaj tsawm. Peb tsis noj hlawv no mas nws zoo no xwb na yom. Ua neeg no yam saub yeej tsim los kom ib pab neeg no nws yuav tsum muaj ib qho chaw caiv ib chaw tsim. Nws tsis yog hais tias tua ruam, nej ho hais rau peb. Cov laus tua lawm. Cov laus tua lawm. Tam sim no tsim teb raug los ces lawv yeej tias haiv Hmoob no mas, cov yam no haiv Hmoob, cov yam no nej yuav muab yog cov yam no ces lub ntuj tsim teb raug yeej cov yam no no ces peb hais ntawd los thiab. Nej nkag siab yuam kev xwb na. Lawv yuav tsum hais li ntawd kom cov me nyuam yaus txhob noj lub plawv ntawd. Yog lawv tsis hais ntawd lawv tias ib ntsis tus twg noj ces peb muab tua li niag ruam, zaum ib tuaj zov ntawd niag ruam ntawd nyiag peb muab niag ruam tua, luag dag me nyuam yaus ntawd xwb na. Nej tsis hais li ntawd luag ntshai los. Qhov no es kom me nyuam ntshai ntag los. Xav kom nej txhob hais qhov ntawd na. Nws noj tau nws tawm nti. Ces yog muab hais li ntawd ces, muab hais ntawd ces nej pab yog pab tus ruam, peb pab tsis yog pab tus ruam, peb tsis txawj thiab na. Tsis tau ruam, nej puas noj plawv? Nej tsis tau tua, nej pom yog pom. Kuv mam piav los piav tsis tau kawg. Piav kuv piav tau kawg tso mas, tseem piav tuaj tib piav tsis tau kawg na. Kuv hais, Hmoob hais kwv txhiaj tias chim laj xeeb no yog chim siab na, ntaus li xeeb no yog ntaus lub ntaus plawv ntaus ncauj ntawd na. Ces kawm cov khawv koob uas ntaus plawv ntawd mas koj tsis tau caiv lub plawv. Koj caiv lub plawv mas koj cia li koj Hmoob sawv tua Suav ntawd ces no cov nrog koom paj cai no, koom paj cai tiag muab txhais mas yog pab pawg cai plawv na. Koom paj cai pab pawg cai plawv na. Ces yuav mus kawm zaj khawv koob ntawd mas yuav tsum tau caiv plawv. Rau yog koj tag nrho nyob koj lub cev ntawd qhov muaj zog tshaj lub plawv na, yog koj muab plawv noj, koj tseem tsum tub zog, koj zaj khawv koob ntawd thiaj, zaj khawv koob lub plawv no zaj ntaus li xeeb ntawd na yom. Ces koj tsum tau caiv lub plawv. Thaum sawv daws npaj kawm zaj khawv koob ntaus nrog Suav no ces lawv thiaj caiv lub plawv. Kuj muaj cov tub rog tuaj nrog Hmoob ua rog, xws li muaj txhua xeem Hmoob yog cov twg no Hmoob twg tuaj nrog cov Yaj caiv plawv ntawd ces cia li ua xeem Yaj kiag. Cov Suav tuaj nrog Hmoob ua rog ntawd rov qab mus tsev caiv plawv ib yam. Cov Pub Thawj tuaj nrog Hmoob ua rog kuj caiv ib yam Hmoob. Qhov no yog qhov luag caiv kom muaj zog, zaj khawv koob leej heev xwb. Ces luag hais rau cov me nyuam tias kom txhob noj, leej twg twg noj ces peb muab tua li niag ruam ntag, li peb niaj hnub hem me nyuam yaus rau cov ruam. Hem xwb na, ces nej peb tias peb tua ruam, peb tua ruam. Yog ntawd ces nej pab yog pab tua ruam, peb pab kuj tsis yog pab tua, peb kuj tsis sib txheeb lawm. Peb caiv plawv peb tua ruam. Peb tsuas yog koom paj cai xwb na, pab pawg caiv plawv xwb na. Pab cai caiv plawv pab cai na. Tsis yog li ntawd na, lawv hais li ntawd los na. Yuav tsum nkag siab qhov ntawd. Txij hnub no mus tau mas nej txhob hais tias peb yog cov ua ruam na, caiv plawv tab sis vim caiv no caiv kev ntaus lij xeeb, lij xeeb no yog lij lub plawv. Peb caiv ib yam li Yexus caiv tsis noj ntshav xwb na. Ntshav yog peb txoj sia, lub plawv yog peb txoj sia, peb tsis noj. Tab sis kuv xav hais rau kwv tij sawv daws kuj coob los, xav hais tias yog nej ib tug niam tsev tiag tiag, dab qhuas los hauv nej tsev neeg lawm tus niam tsev txhob noj plawv na. Yog kom nej ua pub no ces yog leej tshaj plaws tus niam tsev, poob tau tus niam tsev, txhob noj. Tsis mus hais tias tsis noj mas. Cov ntxhais noj tau vim cov ntxhais nws yuav mus lawm tom ntej, nws tsis yog nej tus niam tsev thiab tsis yog tus dab qhuas tag nrho lub tsev. Peb cov peb tsis pub noj li na, tus lam ua no, peb cov tsis pub noj li thiab. Caiv tib si, rau qhov tias tus twg tsis caiv mas tus ntawd tsis tau yog yus tus poj niam li. Nej pheej tias koj niam koj niam no mas twb tsis tau tias kuv niam, tseem koj niam xwb na. Tuag ces leej twg los tau na. Kom nej ntseeg ntsoov li ntawd, lawv na. Nej hais li ntawd, kuv yog ib yam li ua kev tau xwb no mas tias Hmoob ncaj thiab ntau yog. Cov nyob Suav teb ces cov laus ntau tab sis Hmoob ncaj yog pab ib na. Cas lwm pab tsis ntau xwb yam cas Peb yog pab ib na, tej teg yaj ntshis tej teg yaj ntshis na. Lawv thiaj tias keej keej Suav ntau peb ces tej teg peb yaj ntshis Suav tsis pom peb thiab na. Peb yog pab ib peb tsum caiv os. Yog thiab, peb yog pab ib peb loj nyob teb chaws nkaus peb cov Hmoob yaj yeej coob zog. Suav ntau peb yaj Hmoob tsawg peb Kuv tham no tas nej mam muab twb zoo coj mus xav, saib puas yog li kuv hais na. Nej mam xav. Ib yam li peb tus txiv xeeb yaj Hmoob yaj thiab tiag, nws tas cov Hmoob Xyoob nus tua ua peb, peb plawv qhov qab no. Tsis tshua qhov twg ho.